Ebonakalisa inkxaso engagunqiyo ngakumbutho olawulayo, umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi isindululo esithi khawuthi gubucala ukuba ngaba kukho into echaphazela igama lakho esafikelelwa kuso kwinkomfa yama-54 ye-ANC sibangele ingxwabangxwaba ngaphakathi embuthweni. Uthi amalungu e-ANC ayitolike ngendlela egwenxa yonke lento ngelithi afunyanwa ukuba ngozungula ichele. U-Ace Magashule nekuthethwa nje ungunobhala jikelelo onqunyanyisiweyo we-ANC waba lixhoba lokuqala kwesi sindululo. uRamaphosa uthi ke i-ANC izawuza konke okusemandleni uqinisekisa okokuba izigqibo zaloo nkomfa zibekwe etafileni de kuthi ukugutyula urhwaphilizo eburhulumenteni. The implementation of the 54th National Conference resolutions on ANC members charged or implicated in corruption has been challenging. But we have largely succeeded in meeting the directives of the conference as it was given in 2017. We raise these issues in preparation for the local government elections because it is important for us to demonstrate to the people of South Africa. Ramaphosa uthi iqela lakhe lenze amanyathelo angawo ukulungiselela unyulo lorhulumente basemakhaya olisemnyango ngokuqinisekisa ukuba abagqatswa banazo zonke into ezidingekayo bekwafumana inkxaso engagunqiyo kuluntu ngokubanzi. There is a fair process and that the selection of candidates is based on integrity and capability. And that it is not just based on popularity, on how somebody can dance or sing or speak at the top of their voice. We have involved communities in the identification of candidates, which is a first in our own organization and I guess in the country as well. Mongameli we-ANC uvakalisa okokuba bazawuqinisekisa okokuba benza udliwano-ndlebe baqwalasele zonke iinkalo kwabagqatsela uba ngoosodolophu kweli lizwe. Ndingwabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.